boy. Jangan diikuti boy. Jangan diikuti, pakai sepatu, jangan diikuti. Baliknya ya. Oke, hati-hati, Bes. Oke guys, kita dapat info dari RSU Citra Medika Tembung, tujuan RSU Materna, status CT scan, unit ambulan baru. Bismillahirrahmanirrahim. Terus juga sirnya sih, terus rata terang ya, unit baru nih. Unit Luxio. Ini jam sore. Terima kasih. Driver biasa, Nabil Waselu. Terima kasih. Terima kasih. Gila memang, betul kau ya, gila-gila ya. Depan mata gua asuh.
Diam-diam aja. Udah pada ngopi belum? Terima kasih. Nggak ada otak. Gini Pak, gini Pak. Terima kasih. Udah dikencang dia jadi baru. Ya, begitulah. Boy, jangan diikuti boy. Jangan diikuti, pakai sepatu, kau pakai sepatu, jangan diikuti. Jangan diikuti, jangan diikuti, jangan diikuti. Jangan diikuti, jangan diikuti.
lihat ada orang ambulan lewat nih, ikut-ikut aja. Kontraflow karena jalur yang satu arah itu agak-agak padat. Jadi gimana lagi, payah kali bukanya tuh. Terima kasih. Terima kasih. Baliknya ya. Oke, hati-hati, Bes. Oke guys, dia lanjut sampai ke Macerna, nanti kita baliknya akan kita pandu balik. Nah, jadi buat rekan-rekan semua, bagi yang masih hidup, bagi yang menonton video ini, jangan suka mengintel ambulans itu di belakangnya. Ambulans kontraflow jangan diikutin, itu berbahaya. Nah, ya, buat kawan-kawan yang suka video-video ini, ya kalau bisa lagi nonton, jangan kebiasaan seperti itu ya. Oke, sekian dari saya. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Saya dari Motovlog. Salam barbar.